I kom me acel kong kiwek mony pe obed ka balo luwot ata dyewor onyo dyeceng. Gin mutimme ni an kikome macalo won kom atye angeyo ma ni mony kite bibalo luwot ata ni en aye gin mutimme wek pe eneko latinna an par pinye ki lworo ma lacen anongo latinna oto. Gin ma amito loko aye ni mony, an aloko kunu awaco ni mony kong watim kica kekengi. Pe obedo ka lok wan dok obed calo wan adwoyi. Ka gutugo kok myero wek lok obed ma ngeyo gin ango ma tye ka timme. Meno aye lok me namba acel macalo in won kom abic kacel ki abic omyero obed kwede. Ki dok bene ka lamony ma pe romo tiyo tic maber kikwanyo oko ki ka kenyo ya wek ot obed ki kuc. Pien ngom ma tye ki cuk-ki en aye ngom cam ma wan ocamo ni ma wun tye kwede kany en aye wan opuro i komwu. Kadi wa caa-ni pol jo ma a ki cuk pe obidok cen ka mukene pe gino gang kany pien ni pur tye kunu aye, lonyo tye kunu ma wan wakwo kwede. Pi man atamo ni peko odonyo woko bota an macalo ladit kaka abino lego awobe bulo me kaka ni wajing cwiny i kom lok me peko ma opoto i koma-ni. Ka kawa ma in bot ki iye, kadi buto ite ngom ko wa ni negi negi. Kobedo ki gona cuk ki lapono, neko dano ki lapono. Lawur ka ka ma laa me co gamba dok abedo manok-ki, ah, pud atye ka wilo yo de amoni ka keny iye neko dano dok iye, i celo ki celo ma dok iye. Co kare mo jom dong kelo wigi la. Man aye gin ma myero alokkiwu ni, pe atye ki lok pa apwoyo ajolo Lubanga okonya ki juko cwiny to keken. Pwoyo. Ka jo ma gicito Juicide West Nile, inongo ni West Nile kuca pii ongolo oko nyo caa ni walo telo ya won kom adek-gi ni ia ci icito i opic. Tic yot ata, gin mo matek calo meno ni peke. Ento ni kwariwa aye okelo kelle eni, okelo lok eni, okelo lwaki lok madwong ata. Ci polle jono aye gin ketowa ka mucek tutwal. Ci wan bene wangeyo ni watye ka marac, eni-ni bedo calo lamony. Latin, lutino pa lumony gingeyo ni ka gin mo otimme ka man, kirolling ka man, kono en pe lamony-nyi bedo ki ngec. Wan bene kit ma kwerowa okelowa tung kany-nyi, myero wanenu ni ka ma wan watye iye-ni dong dong rac. Ca weng tye i yit, pe dong wabedo wa ni dong wangeyo ni aa watye i kuc mada, wabed kede i yitwa ni ka ma wan tye iye-ni dong rac, ci bedo maber. Ka wan bene wabedo ni aa watye i kuc, aa eno ni kwerwa yam dong obolo woko ka ka ma atamo ni adwok ma tye tek kenu, atamo ni kancila pai. Marwa-ni okato mujong en wek wan wabol kany. Dong lok awoto ka man ni Lutwa ot to ki kaka jo agum ni peko otimme. En ma peko otimme-ni pire tek tutwal ni peko myero omedwa kero me ribbe ki neno ni gang eni woto anyim ociti ocito ento Kit ma kinyuto ni latinne kany ki latin mudong-ngi, legana tye ma pire tek ni myero wawot kacel, waribu cingwa, wurib cingwu macalo doggola, wunen ni latinni eni mudong-ngi en aye ocito. Pien ni kit ma wan wangeyo, dano tye i yo mapatpat ma dano to kwede. Tye yo dano romo twone, dano romo to atura. Rom aroma ka waneno kwicani ka kimiyowa envelope, envelope mukene kun nongo kimiyo manyen-ni inongo jo mukene odolo woko, inongo jo mukene ogwoko maber. Co eni aye kit ma yo mapatpat ma dano cito kwede. Dong tutwalle bot wego ki mego, an apwoyo matek ni tin ma wan watye ni latin dako ni eni mudong myero kiyelle kigwok kit me winyo lawote owaco kwede legana dong tye ni wuti i cwinywu latin dong ocito nen yo me gwoko dano. Ladit RDC ka in iwinyo ocakke lok pa won kom acel wa won kom wa won gang wa i agikine koko tye matek i kom mwony koko tye matek i nok pa mwony lega wa ladit RDC kit ma in iwinyo kwede ki wel tenge ki wel alok ma tye ka wot tye bedo luyela. An dong amito in kong itim investigation. Pingo en ocakke i dwe me abongwen nakanaka i dwe me 12? Nongo alok pe yerowa kiti, dok meno pe byek kiti. Ngo muweko tin dong dwe me acel ki dwe me aryo ma koni wan tye i alok pi anyirowa tek? Ka wanongo ni ka onyo wun wunongo ni lutino kwan because wan wawinyo ni lutino kwan ma gin odwogo ki gang kwan ma gin tye alok gin gitye ka yerowa. Ma mene gin tye ki miti gi me bino ka gamo school fees eni ma tin gin bino ka mito me kwalo dini gin mito bino kwalo dini wek gin cak me cito i gang kwan. Ci legawa tye ni ka tyen lok tye wek alok yerowa ladit RDC omyero cwal lok anyim ni president myero onong alternative nyo gamente onong alternative wek kinonge lutino alok ki eni ma giyerowa ni myero gin pe omed ki yerowa. Cwinywa cwer kare ki kare ka wan wangiyo i boda kany i pale mono ka eni. I nge mwaka aryo adek wan dong wadyeko dano ma romo angwen ma nongo a ki Areli lok kare mucok. Ento ka wan oloko lok kom mony, kiromo waco ni meno pe ticwa. Ento wan macalo wan lutela, ka nongo peko otimme, kiwoo ki manaka iwinyo won kom adek, won kom abiro, abic, pe onino. Lutwal dit ma otyeko orumo won kom abic obuto i lum i lakono, loko manok. Alok kodi en pe tito ne ngo ma otimme kunu. Ci lutela ocakke wa i LC one, dano pe nino. Ci legana tye laditi, kun kingi ngo ma otimme i kine ka dwe me abongwen, i dwe me abic me mwaka mukato wa i dwe me 12-ni, ma oweko nongo alok pi yelo dano. Meno aye gin ma atamo ni myero oficwu gunen macalo gin ma pire tek, dok bene inen ni gin eni myero kiyubi wek ber bedo ka dano omedde. In ingeyo ladit RDC ka in pe o kunu ki cok, obedo yo tye wa i kom got kaca ka in ingiyo kilomita me cito kany apar ki wiye. Ci dano eni ma kany eni weng onongo gitye ki cuk. Pi peko pa lok to en aye pud okelo dano kany ka in ineno ka dano ogure kede ci dano tye ka bur ma dok malo kwica. Ma nyuto myero inong kare mene me cito bedo ki lumony. Ki president, irwatte ki division commander, Major General Katunzi. Koko ma wan obicwalo kibino kicoyo arrow groups i border line eni weng. Lok eno pe oling ba. Wan wangeyo omegiwa ma i kin gang kany-ni gin ngeyo yo mene ma langi tye ka donyo kwede kany. Gin ngeyo muweko wan okok matek adada ni kikwany gin mo kimi i cinggi wek gin oti. Pe ni ka kiminogi gin eni-ni gin lokke i kom gamente, wan pe wamito enoni. Wan lutelo bibedo cok ki lwak me neno ni gin ma gimito. Omiyo kenyo oboye ki bayo mutoka i yo kenyo ko keto kiyo ko kany oringa oringa ci en aye ogone ci okwa piny ocito lakwar village mo lakwar kenyo oboye mere nge lot ka itero boo welo ka te kwane ka itero lapeka muranga Daa kede adaa. Dek ka tero kwo tek lot lot ka bene en lot ki kikwayo ki dyang in igoyi kede me anena i ler. Ci mito kinen ni gin ma tye ka timme ni gin marac. Wi keno ene tye ka mwolo bino gang-ngi ajuny yam ka keno tye ka mwolo bino jang kal ikwanyo wiye kidwok en mo dok kwene dok pi dul. Keno ni ene wan ocako neno ocako wono litino ocako wono dano ni itim jami ma mitte oyotoyoto wek wiye gudok gungo ni lum yako wan wek yako wan lutela yako miyo obedo kwo mayot yako lutino bene wan opwonyogi ni wek omato kongo wek otimo ngo ni gin ma gin timo ma kelo alokaloka i kwogi bedo ma tye calo bene angeyo pi gamente biweko dano ata. Ka bene tek RDC in dong imeya pien kany ripot tye ni ma in ibino alaloka tye ka ito lok obedo dong myero pe guwek pe oa ki kome dok kadi a ki i agago wek kadi icit i kom giri kiwac ki RDC waci okelo alokaloka olony matek mugwoko jo agago kor mujong en ene. Pingo? Wek gin agago president lok cato rac lugin agago ma mar tutwal-li mito gin rwatte kidi wek gin ewoti ento ludongo wan acel owacci ni lutino jo agago wan tye cwalo komgi mine ka tum wan lwongo kede ngat ma gitiyo tum yo marac mo pe ci wan yero ludongo en labongo kanga gi kuduru labol kany ice bene kome wacci ki mine en ni aa bed ki gen akwo atum mo ma cwiny bilweny kede kom gamente ngo ope atum mo ma cwiny kono bilaro ki poto ka naka man eni dong an pe celo kede dog poto kong ibolo ya dog bok ci ci man eni marac ca me adok. Bedo kwede. Ci wadiyo cwinywa pien kaka ma wan ocito iye mapat ki en gamente acel-li dong ober. Ento lok myero ocit oyotoyot, gin bene gutim jami ma mitte oyotoyot wek gularwa. Pien ka pe gito, dano ringo ki akemo, dano biringo ka dong piny, dano ringo ki poto ket, dano ringo ki kicok, dano ringo ki kanya akuryeko. Ci myero gitim wek dako obed ki gen akwo ni gamente obino ni kin gamente Yoweri atye ki gen i kome, Yoweri atye ki gen i kome. Ka kiwaco lok atir, gin en obitimo weko kwo obimedde kit ma cam tye kwede-ni. Wek cwiny Joan otera obed me neno ngo me atima me tyeko dongo lobo. Dano pe ki lok mapol, watiyo cwinywa. Dano miya adek ki wiye ma gingeyo lok me citi. Ka in dong iwor, kadi bed pe iwinyo gin mo lok madok i kom alok nyo olango, ka itye ka cito gang area kaka eni, bed very careful. Ka iwoto bene ca en ma dong tye late, in bene iwot macalo ajwi. Wot pe weng madede ki ineno pinyo maber. Pien iwacca ni awobi-ni oneno message ma gicwale pe ngeyo kwano-ni cawa cawa adi adek adek ci tye acito bot lawote ni okwane message ka lawote ma en tye acito bote-ni dong gimako en dong ocako minyo ki toc. Loo en myero pe gamo ngo lok maber ka nongo ngat ma tye security conscious immediately cako wek piny ne pe ber kany ocako neno style kit me ngwec ki dong ngwec pe ngwec atir in pe ingwec atir ka piny ma bene iniang ni oduku kok myero ingwec ipoto atata muni bene pe gitye ki jok mo ikomgi en poto ma gipoto by gum. Paka giloc war tek arac. So, ka itye ka cito i gang ngati mo i dyewor nyo itye ka wot dyewor, area me dog boda kit me dong kikelo latin mo ojong kineko i dyekal kany, wa pud wiwa opo ni kakany pe ber. Awot ma dong agwokke, iwoto ineno piny. Mono aye kwena ma amito wacwu, ento gamente. Information ma ineno, ma iwinyo, kato ka ma wutye ka maro iye kongo ba, wubed calo lango bene, gin pe gibedo ata kotido. Ka icito imito donyo i gurup gi in anga? Gia weco gicako cwac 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 gia. Ento wan Acholi wajolo gin mo keken ki lutuku. Aa wapwoyi bin ba. Anongo lalony mo atye amaro. Ni man lalony mo pe ngeyo ka ma iye. Atye amaro laa mo binegi dyewor. An lalonyona mo ni atye amaro ni centa en. Imaro gin ma pe ingeyo ka ma iye. So ladit wan wabitimo kita macalo gamente wabitiyo kedi kacel. Wabikonyo kodi gum marac ni latin orwenyo. Pe dong obineno ngo gwok ngo bitimo. ki ngo ma wutimo. Oweko awacciwu ni watye ka cito bolo kwir. Kwir ma watye ka cito wabedo ryek. Dog boda-ni mito jo muteggi. Dog boda-ni mito dano ma maro dano. Macalo Aleu, macalo Mego Beatrice, macalo Amina ki nyere anga? Lukia. Nyere anga? Mukasa ki ka dong pe akwano nyi nongo dong style bene tye abac abac dong. Wacce ni pe akwano nyi jo okene gitye lok ni gitye abac abac. Style gi pe niang. Ka in kit in la NRM ma iruko yelo wa i laki ento pe imaro dano an nok pe alub kodi. Mar dano, ribbe kedgi. So alego Lubanga okony awobi-ni, okony family-ne. There is a support ma tye ka bino ki i division, gitye ka kelo cente, welle pe guwacca but cente obibino, waloko kedgi. So cente ni kimiyo omiwa malo ba pien ot pa laco wa supporting en pien en pe omito gin eni ni cware oto so myero waribbe kwede. Wun Acholi pe wungeyo gwoko mon wucako lanyone dong i cawa ni kiryemo neo. Pe giryem ka latin ngo mo tye mono pa awobi-ni ma tye ka ma wonne tye iye, iwek dako-ni obed iye i ngom me enoni. Iwek obed i ngom me enoni pien dano ma aryemo mon to. Aa, in dong bed pe waniang style-li, nongo in pe iniang style ma cwara tye ni. In an abino aniang wek iniang style, wa cwara myero oniang style, in myero igwoka agwoka aye. In bene myero dok iniang style-a. So actually wajuku gin eno. Ladit kaka ticci eno ma nene oloko. Ya ladit kaka ticci eno, yes. Gwok dako maber. Wan gamente wabiribbe kwedi. Apwoyo matek Lubanga omedwu gum.